nosso, taca de escola, taca de Diego, tu taca de coisa, taca de escola, taca de escola, massa, taca de coisa, taca de escola, taca de escola, tu não nega. Alto, taca de escola, taca de Diego, tu taca de coisa, taca de escola, taca de escola, massa, taca de coisa, taca de escola, tu não nega.